Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Roman PC. Kali ini kita akan men-setting ulang. Ini barusan terbang guys. Ini mau setting ulang, mau digoyangkan. Maksudnya terbangnya itu biar enak goyang. Ini ukurannya layangannya 3 meter, sendarannya memakai Mika. Oke guys, langsung ditonton guys. Sendarannya jos Mika. Ukurannya 3 meter. Belakang motifnya keren. Selampunya ini sempan kabeh ya. Pringi apa iki, Pak? Petung apa? Pringori. Suaranya ngorok petir ini. Ini mau disetel oyeng biar agak gerak. Sebenarnya guys, ini yang tengah ukurannya 2 cm, yang pinggir itu 1 cm guys. Ini lokasi penerbangannya di sawah Kedung Gebang. Semoga berhasil nih, langsung terbang sempurna, oyeng. Di padel nih guys. Calonnya badian Pak ya. Kurang mundur. Oke, seperti apa suaranya? Oh, suaranya mantap. Mantul suaranya guys. Oke guys, sekian dulu dari video saya. Setting ulangnya sudah selesai. Penerbangan sendaran Mikanya jos suaranya. Dan ukurannya 3 meter itu menggunakan senar 1000 itu sudah pas banget. Oke, kalau gitu videonya jangan lupa subscribe, like, dan komen. Oke, tombol loncengnya juga guys. Terima kasih. Lagi sama lagi. Roman PC.